Sì, è diventata bellissima! Come sapete che pire in questa cosa ne va faccia adesso? Sto cercando di capire! Ma stai! Non prendete, non prendete! Non prendete! C'è tutto quello che sta accadendo! Ah, domani sei su Youtube, questo sappilo! E non è una cosa bella! Non è un momento esaltante! Allora, ve lo vediamo! Ciao, ciao! Oh happy day! Oh happy day! Oh happy day! When Jesus was! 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 It was my saints away! Oh happy day! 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 Oh happy day When Jesus won When my Jesus won When Jesus won When Jesus won He washed my sins away Oh happy day Oh happy day And it has been gone To all Fight and play Fight and play And it is joy Antonio Zarcare Davide Ferminino Bassista contro bassista Ugo Ferricone Susanna Iaccuso E poi E poi i miei amici del coro Gisela Meri Da spagnolo E Alessandro Bella Un figlio d'arte Alessandro Bella E poi Emanuele Pinutella Che ci è spostato Si è spostato E poi Alessandro Veramente Un figlio d'arte